Maray na banggi po sa gabos. Pagirumdum sa mga devoto ni San Judas Tadeo. Sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atender kang banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likaya ng paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante. Orog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tabi ang solemnidad kan kabanalan kan simbahan, asin orog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po ang gabos. Sa ngaran kanama kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na parataman, kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan, na tamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatian mina ang padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumutan na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng parataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibig mo kami. Sa ngaran kanama, kanaki, kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Ngunyan po iyo ang ikasyam na aldaw kan satong Misa de Aguinaldo. Ang satuyang mga mas intentions po. Thanksgiving, offered by Tess D. and family. Josel Asaitono, offered by Mendez Mata. Thanksgiving, J.J. Lorayes and family. Lynn Basquinas and family. Gigi Lorayes and family. Thanksgiving, Sheila and Cheryl Mendez and family. Thanksgiving for all the blessings of Renilyn Basquinas in UK, offered by Len Basquinas and family. Thanksgiving for the gift of life for Jingles Ranieses, offered by Jocelyn Asaitono, Mendez Mela Cabrilla and family. Thanksgiving offered by the Ranyola family. Thanksgiving for the gift of life offered by Victoria Tagum, Lizel Olaguera and family. For the special intentions offered by Lian Rica Obal.
Special intentions offered by Cor Olaguera and family. Para sa kalagan mga minasunod, Herminia, dulot ni Josefina Tugares and family. Maria Cristina, dulot kan Anyunevo family. For the death anniversary of Carl Rosel and Salvador Jr., dulot ni Rodora Jacob. Ruben Leticia, dulot ni Lian Rico Obal. Para sa kalag ni Justin Raymond, dulot kan Sanyosa family. Para sa kalag ni Bishop Jose, Monsignor Honesto, Melton, Jose and Josefa, Antonio and Maria, Juvito, Poor Souls, dulot kan Tess D and family. Para sa kalag ni Dolores and Felix, Salustiana and Estila, Glenn and Mark Anthony, Dennis, dulot kan Costa family. For All Souls, dulot ni Mila Cabrilla and family. Paulino, dulot ni Ace Romero and family. Gloria and Rodolfo, dulot kan Ranyola family. Esther, dulot kan Calios Lovendino. Rene, dulot kan Cor Olaguera and family. Miguel, dulot ni May Emran. All Souls, dulot ni May Emran. Francesco and Consoria, Manahin Junior Tereseta and All Souls, dulot ni Gipsy Pitero. Para sa kalag ni Valeriana, dulot ni Joyce E. Sarsa family. Miguel Segundo and All Souls, dulot ni May Antoinette Emran and family. Sa kalag ni Antonio Jr. and Leticia, dulot ni Max and Sara Verses and family. Para sa kalag ni Natividad, dulot ni Angelito Kipones. Ang sa tuya pong tema, sa ngunya nabanggi, pagdusay nin panahon, kakayahan asin kayamanan, ang satong partisipasyon sa misyon, ebanghelisasyon, asin pagbago nin banwaan. Ang sa tuya pong mga mas sponsors, Mrs. Emma Chan and family, Mrs. Tessie D and family, Mrs. Teresa C. and family, Mrs. Grace de los Santos and family, Tina Tang and family, Bong and Jeng Gapayaw and family, Engineer Carl Rotsen Gapayaw, Renato Lim and family.
maray na banggi po sa liwat mga tugang. Ang satuyang selebrasyon, pamamayuhan po ni Reverendo Padre Andrew Dibiga. Banwaan ning Diyos, tindugpuan gabos sa sinawiton niya to an awit sa pagpuon. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamuot kan Dios, asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, tanganing magkanig kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Akoon, asin pagsulsulan niyato, ang sa itong mga kasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako din makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadi ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kaguranan tan Diyos. Maherak, malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadan sa to mga kasalan, darahong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Sa mga taong marahayang buod,
sambami ka. Ikaw, pinapasalamatan ka. Huli ka na kula mong kamurawayan. Kagurangan na Diyos, ating langit sa mga makakamhan. Kagurang na naking Pugong Hesu Kristo. Kagurang na Diyos, Cordero ka Diyos, aki ka naman. Ka na nagpapara kan mga kasalan, kay kinabang, kay raki kami. Ka na nagpapara kan mga kasalan, kay kinabang. Ako ang sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa too ka naman. Kaheraki kami. Tay kasalan banan, ikasalan kagurangan, ikasalan urong kahalangkan. O Hesu Kristo, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos, Ama. Amen. Mamibi kita kay bahanan sa itong mga personal na kahagadan. Kagurang na namimibi kami, pakipanoa kan sa imong grasya an sa mong mga isip. Tanganing kaming nagmimidbid sa pagbareta kan anghel, kan pagkanitawo ni Kristo sa imong aki. Madara sa kamurawayan nin pagkabuhay liwat, uli kan sa iyang pagtios asin krus. Uli kay Yesu Kristong kaguranan niyamo sa imong aki, nakibamong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Sa paagi ni Propeta Nathan, ipinanuga ni Diyos na ang kahadean ni David, papatindugon sa good paman, nahaman ang panuga na ini sa pagkamundag kan Mesiyas, ang paraligtas. Sa linya ni David, ini ang pinagrokyaw ni Zacarias sa iyang awit na madadangog niya to sa Ebanghelyo. An inot na babasahon. Pagbasa sa ikadwang libro ni Samuel. Kan si David na pamugtak na kan sa iyang harong asin sa pagtugot nin kagurangnan, nagpahingalo ang gabos na kaiwal na nakapalibot sa iya. An hadi nagsabi kay Propeta Nathan, "Hil nga ako, nagiirok sa harong na sedro, alagad ang arka ng Diyos na sa tulda." Si Nathan nagsabi sa hadi, "Paduman asin gibuha kung ano ang nasa isip mo, taan kagurangnan yaon sa imo." Alagad kan bangging ito ang tataramon ng kagurangnan, uminabot kinatan. "Lakaw, asin isabi mo ki David, na sa kuyang surugoon, ini ang tataramon nin kagurangnan. Ipapagibo mo ako nin harong na pag-iirukan. Kinuata ka sa lantad. Duman sa pag-ataman kan mga karnero. Ginibot kang pamayo kan sa kong banwaan na Israel. Kaibahan mo ako sa gabos mong kaiwal. Tatawan ta kanin bantog, siring kan bantog nin pinakadakulang tao sa daga. Tatawan ko nin iirukan ang sa kong banwaan na Israel. Diyan ko sinda ibubugtak. Diyan sinda mag-iirok, asinda isinda pagpapasakitan kan mga maraot na tao.
Siring ka nangyari kan ako nagbugtak nin mga hukom sa sakuyang banwaan na Israel. Tatawan ko sindanin kapahingaluan sa gabos sindang mga kaiwal. Gigibuhon ko kamong dakula, an kagurangnan mapagibunin harong para sa indo. An sa imong harong asin kahadian, masarig sa atubang ko, asin an sa imong trono, magdadanay sagkod paman. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa kuyang aawiton sagkod paman ang pagkamarahayonin kagurangnan. Sa kuyang aawiton sagkod paman ang pagkamarahayonin kagurangnan. Aawiton ko sagkod paman ang sa imong pagkamuot kagurangnan. Sa gabos na panahon irurukyaw kan nguso ko ang sa imong katutuuhan. Aram ko na ang pagkamuot mo magdadanay sagkod paman na ang sa imong katutuuhan masarig. Sa kuyang aawiton sagkod paman ang pagkamarahayo ning kagurangnan. Ako nakipagtipan sa sakong pinili. Ako nagsumpa ki David na sakong surugoon. Tutugdason ko ang kahadian mo sagkod paman ang sa imong trono para sa gabos na panahon. Sa kuyang aawiton sagkod paman ang pagkamarahayo ning kagurangnan. Masabi siya sako, ikaan sa kuyang ama, sa kuyang Diyos, gapo nin sa kuyang kaligtasan. Siya danay na sa kuyang namumutan, para sa iya magdadanay ang sa kuyang tipan. Sa kuyang aawiton sagkod paman ang pagkamarahayo ning kagurangnan. Madadangog ta sa babasahon na tunay man ang God na pinangyari ni Hesu Kristo ang kabutan kan Diyos Ama na uya sa banal na kasuratan. Iniman sarong pangapudan sa sato na magiman na dayupot ang satong pagtubod. Tunay na maipapailing ta ini sa paagi kan pagtao kan satuyang bilog na isip asin kamawotan sa Diyos. Na sa tuyang buong pagkatawo. Itinatao taan sa tuyang buong pagtubod sa Diyos na nagpapamitbid sa sato. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Umawon ta ang Diyos na iyo ang nagpapakusog kan sa indong pagtubod. Susog sa marahay na bareta, dapit kay Jesu Kristo na ipinaguhulit ko. Asin susog sa kapahayagan kan misteryo na tinago ng Diyos sa haloy ng panahon. Alagad ngunyan, ipinahayag na iyan sa paagi kan mga kasuratan kan mga propeta, susog sa pagbuot kang mayong kapinunan, asin mayong kataposan na Diyos. Ang misteryong iyan ipinamidbid ngunyan sa gabos na nasyon, tanganing magtubod sinda sa kamagkuyog. Kamurawayan, sa iyo sa ng Diyos na madonong sa gabos, huli kay Jesu Kristo, sagkod paman. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo, matindog po ang gabi. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan ikaanom na bulan kan pagbados ni Isabel, ang anghel na si Gabriel sinugo nindiyo sa sarong banwaan in Galilea, na ang ngaran Nazaret,
sa sarong birhen na ikinasal kay Jose, nagikan sa pag-arakian ni David, asin ngaran kan birhen, Maria. Nagdulo ki Maria ang anghel nga nagsabi, ang katuninongan mapas sa imo, palada na babayi, ang kagurangnan yaon sa imo. Natikbahan si Maria kan mga tataramo na ini, asin pinag-isip-isip niya kung ano ang kahulugan kaiyan. Kaya sinabihan siya kan anghel, daika matakot Maria, ulitan na wiwilihan kanin Diyos, mangingidab ka asin mangaki ni lalaki, Jesus aningangaran mo sa iya. Magiging dakula siya sa kaaapudo na aki kan kahuralang kawing Diyos. Itatao sa iya ning kagurangnan na Diyos ang trono ni David na sa iyang ginikanan. Magahade siya sa kapag-arakian ni Jacob sagkod lamang. Ang sa iyang kahadean, mayo ning katapusan. Paanong mangyari ini ta ako sarong birhen? Anhapot ni Maria. Nagsimbaga ng anghel. Lilindungan ka kan kapangyarihan kan kahuralang kawing Diyos. Kaya banal ani pangangaki mo na ahapodon aki kan Diyos. Natatandaan mo ang pinsan mong si Isabel? Pinagsasabi na dai siya mangangaki, alagad nangidam siya maski ngani gurang na nin marhay. Ngunyan anom na bula na siyang bados, hulitamayo nin imposible sa Diyos. Nagsabi si Maria, uripon ako nin kagurangnan, mangyari lugod sa ko, susog sa imong tataramon. Dangan binayaan siya kan anghel. Ang marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga tugang, inot sa gabos, congratulations po sa Indo because you have reached the 9th evening o 9th simbang gabi. Totoo po ba? Sino po ang nakabilog kang siyam na banggi? Congratulations po. So ibagayod bako digdi, so ibagayod sa ibang simbahan. Tig-try man niya sa ibang simbahan. Pero nakabilog kang 9 mornings, aday pa so 9 mornings aga, so na ika-9th morning, pero ini ika-9th na novena sa Misa de Aguinaldo. Mga tugang, when you started the 9 mornings, kadalasan, so kay itong panahon, I don't know kung ngunyan iyo pa, kan panahon ko, pag mapuon kisimbang gabi, iguanin mga wish, na sana ngaya, arog ka ini, arog ka iyan. Na sana ngaya pagkatapos kang 9 mornings, ma-realize sa kuyang wish. Lugod bako man arog kan masyado kababaw an sa tuyang kamautan, taday man pwedeng albong ayat after 9 mornings, tig wish mo new car. Pag-abot ka 9 mornings, igwa ka na tulos new car. Imposible. Bako man arog ka yan. Baka pwede tig wish mo a change of heart. O pwede after 9 mornings o 9 misa de gallo, simbang gabi, pwedeng day pa man masyado nagbago sa puso mo, pero willing ka ng maray na magbagong buhay. Pero it's very interesting that we have these wishes because it's part of our faith. Dakulon ang mga may pangiturugan. You have attended 9 simbang gabi, as in may mga istorya kung sain ang sa inda mga pangiturugan na realized. Enot si Juan Bautista. John the Baptist was waiting for the coming of the Messiah. Bako sana si John the Baptist, bilog na Israel, bilog na mga Hudiyo, naghalat sa pag-abot kan Mesiyas. Kaya lang so iba, they did not accept Jesus. Pero kita sana so Hudiyo na nag-ako kay Kristo, mga naging Kristiyano. So it was a dream come true. It was a promise given to magkaigwakan pag-abot ni Jesus na tigproklamar ni Juan Bautista. Sisay pa, si Zacarias, dangan si Isabel, igwa man sindang dream or wish come true. Nalugod, maski gurang na si Isabel, gurang naman si Zacarias, magkaigwa sindanin aki. Mayapot po ako sa Indo, dahil po magtaas ng kamot, pero pili man po, pagkatapos ng taramanin do ako. Sisay po digdian,
Si Isabel, gurang na, si Zakaria, gurang naman, pero nagkaigwa sinda ning aki. Si Sepuligdan, 60 years old and above, na gusto pa magkaigwa nin aki. Higwa po. Mga G ka mo, nothing is impossible with God. Pero ngangalasan, dream come true para ki Zacarias, buda ki Isabel, maski gururang na sinda. Ano pa, Mary in our gospel today, saro man siyang Hudiya. Sabi niya, mag-abot ang Mesiyas. We need the Savior. Maski gabos sinda mga babayi, gibuhon mo ako kagurang na maging ina kan Mesiyas. But she was not expecting na siya ang magiging ina kan Mesiyas. Sabi niya, how can this be? Dahil malamang ako dinurog ni Jose. Paano man ini mangyayari sa ako? Paano man ako mababados? Sabi siya kang anghel, lilingdungan ka kan kapangyarihan kan Espiritu Santo. Aapodon mo ang aki, Jesus. Iyo iyan ang tigtaram sa iya kan anghel. So, iyo iyan, naging na-realize, so tighagad, so pangiturugan man ni Maria, na magkaigwa siya nin aki. As in, ang pag-abot kan, tagapagligtas. And lastly, saro pa sa istorya magayunon, Joseph. Joseph was bothered. Joseph was in dilemma. Joseph was confused. Paano nga ini? So agum ko, bados. Hindi ko man siya iniro. Paano ko man nga ini? He was confused. He was in dilemma. Sabi niya, babayaan ko ining agum ko si Maria. Di man pwede ta, maski puro paano, kung mahiling ka ni ibang tao, na bados ining agum ko, bagagarapuon siya kan kadakol na tao. Kaya, nangiturog si Jose, in a way that falling into sleep is also a moment of prayer. Kaya pag yaon po ka mo sa peya, may peya po, tapos may naili ako dyan na nagkakaturog sa peya, baka siring yan ki St. Joseph. Ararom na pagkaturog, ararom na pagpangaji, leading to sleeping. Arog ka yan. And then, when Joseph fell asleep, nagpailing sa iya su anghel. Dai ka matakot, Jose. Ang laog kan tulak ni Maria, gibo kan Espiritu Santo. Kaya akuon mo si Maria sa imong arong. Joseph was confused, was in dilemma. Iyo man yan sukadi pisila ni Jose. And he was asking the Lord, Lord, answer me. Lord, give me some solution to this dilemma, to this difficulty. As in, ang Diyos, sa paagikan sa iyang pangaji, tinuruan siya. Akuon mo si Maria bilang sa imong agom, and hulita, hiro kan Espiritu Santo ang nangyari sa iya. My dear friends, I'm saying that we have wishes. We have asked for many things from the Lord. Truly, the Lord will give us what we ask for. Itatao ini sa to nin mahal na Diyos. Kaya lang, we have to pray for it. Just like Joseph, we have to pray for it. And when we pray, hopefully, we listen to God. Kasi many of us, we ask for anything. Kagurangnan, gusto ko makapasar. Kagurangnan, gusto ko makagraduate. Kagurangnan, gusto ko magkaigwa kaini, kayan. Gusto ko magka-boyfriend, maki-girlfriend. Pero we are not listening to God. Maybe when we pray, gusto ko makapasar. Ang hapot sa imo ni kagurangnan, nag-adal ka. The Lord will tell you, nag-adal ka. Gusto ko makagraduate, nag-enroll ka. Dahil ka nag-enroll, paano ka man makagraduate? Gusto ko ngayon maka-igwaning boyfriend o girlfriend. Ngata, nagpurupulbo ka lamang o nagkurukarigos ka lamang. Tanganing magkaigwa ka ning boyfriend o girlfriend. Maybe not that way, the Lord would answer us. But the Lord is inviting us to cooperate with Him. Na makisumaro kita sa iya. If you ask for something, you must also listen. When we pray, we don't just tell the Lord what do we want. When we pray, we listen to Him. And the Lord will guide us. And the Lord will teach us. Sasabihin kang kagurangnan, mag-ipos-ipos ka, magtrabaho ka, maghinguwa ka, and I will give you what you ask for. I will be with you at all times. Tanganin lugod mako amuan sa imong tigahagad. Itatao ko sa imo ang tigahagad mo at the right time. Just cooperate with me. Iyo po yan ang primero. Pero, kay puhan ta talagang magdaog sa kagurangnan, ta kuminsan, igwanin mga tigahagad na talaga baka bako man para sa to.
Bako man gayod para sa to. That's why when we pray, we should listen. Nag-try ka na sa rumbes. Mag-try ka giraray sa ikaduwang beses. Pero kung nadidipisilan ka, baka bako yan para sa imo. You must look for other ways to be useful for the Lord and for the community. We should listen. We should listen. Takong minsan baga, sige tang hagad, sige tang parang hindi sa kuya, pero that's not actually for us. Maybe kita man sana ang nag-iisip. That's why we have to pray and listen. Kay puhan magdangog. Bako na kita sana nagpaparataram, kundi nagdadangog kita. Tanganin lugod, masabutan ta kung ano ang kagustuhan sa to nin mahal na Diyos. I would like to share with you 3 stories. Okay lang po. 2 stories. 3 stories cut into two stories. So, ang enot, nadaog na po kayo din do ini. May sarong aki, naghagad ki bisikleta. Sabi niya, Jesus, tawan mo ako ng bisikleta. Si Carlo, sa Kristan, igwa dyan ng ruida. Pinaligid ni Carlo sa ruida. Sabi niyong aki, yes, may ruida na ako. Sarot na sana ang ruida, Jesus. 2 ruida kan bisikleta, igwa na akong 2 ruida. Sarot na sana pong ruida. Sabi man ni Carlo, ano daw ining aki na ini, alas 8 na, dahil naman pwede di mo parahalat. Nagboses Jesus Christ, so, si Carlo. Sabi ni Carlo, umuli ka na. Si Jesus ya di, umuli ka na. Nakikig so aki. Tigturo niya si Mama Mary. Sabi niya, di mo ako pagparambugan, Jesus. Kung di mo ako tawanin bisikleta, isumbong ta ka kay mama mo. Sabi kan aki. Si Carlo po, matibay man sa Kristan, nagbusis babayi. Sabi niya, Mama Mary daw siya. Sabi niya, umuli ka na. Sabi niya, Nunoy, kung gusto mo magbisikleta, save your money. Pag tinawang ka ni mama mo, itipunon mo. And then by next year, ipaili mo kay mama mo, so tinipon mo, sabihin mo, Ma, gusto ko ng bisikleta. And maybe, tawang ka ni mama mo ng bisikleta. Truly enough, pinaili niya kay mama niya, tinawan siya ng bisikleta. He was 9 years old then, ngunyan 10 years old na siya. This is the second part of the story. Kan pagluwas kan parish priest, nahiling niya sa sabsaban, nawawara si Jesus. Hain daw si Jesus. Pinapod na sa pulis. Pagpapod akan pulis, nailing dyan sa luwas, may aki na nagbibisikleta. Sa inutan kan bisikleta, may basket. Sa laog kan basket, yaon duman si baby Jesus. Pinalaog, Noy, dumigdi ka, taso padi, tighanap ka. Sabi niya kan padi, nga tatayaon sa imo so, baby Jesus. Sabi kan aki, Father, last year, naghagad ako kay Jesus, natawan ako ng bisikleta. And I promised him na kung tatawan niya ako, isasakay ko siya, maski sa man ako magduman. Sa aga, Father, mapasiring ako sa puro. Dahil mo na po paghanapon, kay bahan ko po si Jesus. 2 points, we have to cooperate. Truly, kay puhan taman kay bisikleta or something that we are asked from the Lord. And we have to listen to God. We have to save, we have to work, we have to do something. Di man pwede, sige mo sa ng tangka, sige mo sa ng halat. Di man po pwede. Kay puhan mo maghinguwa, magkooperar sa mahal na Diyos. As in, kung itinauman ang God sa imo ni mahal na Diyos ang tigahagad mo, di mo man po lamang siya paglingawan. Iiba mo sa itong kagurangan, isakay mo siya sa bisikleta. Last story, maluyong ka na, Father. Last story. So Aki, ano naman daw pangaran? Carlo Giraray. So kaaki, nadaog na po kayo din do ini, may play sinda. Ang role niya, sisimbag siyang wala na, iyan simbag niya. Tulo sindang Aki, ang simbag din daw wala na. Ninhulita, duman mahapot si Mary dangan si Joseph because they have their inn o hotel. Kung pwede duman mag-star si Mary and Joseph. Simbag ninda, wala na, tanganing duman mamundag si Jesus sa sabsaban. So yun na ito, matibayon si Joseph, matibayon si Mary, baduson si Mary. Hinapot sa primero, may istaran pa po kamo dyan, sabi ni Joseph. Sabi kan primero, wala na. So pangduway na po, mangangaki na ngayon, so agum ko mangangaki na, may istaran po kamo dyan. Sabi kan pangduwa, wala na. So pangtulo si Carlo,
Pagkailin niya kay Mama Mary, baduson si Mama Mary. Karon na mag-araki. Si Joseph matibayon mag-arte. Nahihirak maray si Carlo, mabuoto ng puso ni Carlo. Kaya sabi niya, yaw na duman sa sabsaban, yaw ni gisu hotel ni Carlo. Hinapod siya ni Joseph, Carlo, may istaran ka pa po dyan, tamangaki na si Mrs. Sabi ni Carlo, nairak siya. Sabi niya, igwa pa po, digdi na lang ka mo. Hindi man ka mo nag-urolok. Sabi kang teacher, ika talaga ngaya, Carlo, di malas ka ngaya. Sabi kang teacher, sabi man kan ina, very good, Carlo, very good, Carlo. You have the right answer. Di man ka mo nag-urolok. Ako na naman sana. So what's the point, Father? Jesus will be born in the manger, but do something new. Jesus must be born in your heart. Bako sa naduman sa manger, kundi sa sadiri mong hotel, sa sadiri mong harong, sa sadiri mong buhay, sa sadiri mong puso. You must accept Him to be part of your life. The Lord has been answering many of our prayers. You should dare to answer Him yes every time He invites you. Dakulon pang mga tigahagad sa tunan mahal na Diyos. Kung pwede kang magserbi sa kagurangnan, kung pwede kang magtabang sa kapwa, kung ready ka na mag-agom, kung ready ka nang magkaigwanin aki, kung ready ka nang magtrabaho ning marhay tanganing para sa imong pamilya, kung ready ka nang magtalikod sa kasalan asin magibunin tama, we should answer yes. That will be the key for us to welcome the Lord in our lives. Kay puhan ta magsimbag nin yes sa atong kagurangnan, asin mahiling ta ang kadakol pang dream come true na tatao sa to nin sa tong kagurangnan. My dear friends, we cooperate because God can have your wishes come true, and we continue to say yes because the Lord is gracious, the Lord is loving, and the Lord is very kind to us. Merry Christmas po. Matindog po kita. Nagtutubod ako sa sarong Dios sa mang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kang gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Hesu Kristo, bugtong naaki kan Diyos, asin namundagi kan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, uli sa iya nagkaigwa kang gabos, huli sa satong mga tawo asin huli sa satong kaligtasan. Nagilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo kay Birhen Maria, asin nanitawo. Pinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw, nabuhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin magadan. Ang sa iyang kahadean, daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kay baka nama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya na nagtaram sa paaginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin magadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Ang bilog na kinaban, maludok na naghahalat kan pagdatong kan paratubos na magtataonin liwanag sa tahaw kan mga kadipisilan asin kaluyahan. Hagado niya to na magkaigwa kita nin paglaom sa sayang pagdatong sa lambang pag-arang ang satong sabihon. Kagurang nani na nyugaan sa mong pamibi. Kagurang nani na nyugaan sa mong pamibi. Ang satong Santo Papa si Francisco, natawan siya nin Diyos nin marahi na salud, tanganing mas mapaglingkodan niya ang simbahan,
asin ang mga beneficiaryo kan sa iyang mga gibong hira. Padagos na matabangan na mag-uswag, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Ang mga tawo na naglilingkod sa gobyerno asin kapwa ninda tawo, na dailugod malingawan an sa indang mga panuga, asin maging modelo kan pagpapaurog kan kapwa, bago sa sadiri, ipamibi niya to sa kagurangnan. Ang mga tawong nariribungan asin nadidipisilan sa mga desisyon sa buhay, natawan sinda nin Diyos nin liwanag nin isip, isog nin buot, asin kakayahan na gibuhon an sa indang mga marhay na kamauotan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga kaakian na maugmang nagahalat asin masilibrar kang kapaskuhan, na maitanom sa saindang isip asin puso, ang kaugmahan na itinatao kan maludok na pagtubod na sa Diyos, asin pagkamuot sa kapwa na iyo ang mensahe kan panahon na ini, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Ang mga may edad na mabalikan ninda ang mga nakalihis na panahon, na dainin pagbasol asin kulog nin buot, kundi ang presensya nin Diyos sa indang buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Ang pangangaipo kan sa itong mga familia, ang sa itong mga personal na kahagadan, ang sa itong mga pamibion, ito mga nagugutom asin napapaha, nagihelang asin nagihingagdan, itong urog na ngaipo kan sa itong tabang, asin itong mga nasa lugar nin gera, asin ning kadipisilan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Diyos sa samuyang Ama, salamat sa panuga kan pagdatong kan sa imong aki an Emmanuel, ang Diyos na uya sa mo, siya padagos na maging tanda kan sa imong paggamuot sa samo, asin danay mong pagantabay. Ininahagad mi sa ngaran niya na nabubuhay at sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Magpamibi kamo mga tugan tanganian sako asin sa idong atang maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akon manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran,
para man sa pagkinabang niyato asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ang mga atang sa ibabaw kan sa imong altar, pabanalon lugod kaining espiritu na sa kabagsikan niya, nagpano kan pupunan ni Santa Maria, hulki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mi na sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhana daing kasagkoran, hulki Kristo na sa mong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan gabos na profeta, dinara sa pupunan kang inang birhen sa day masabing pagkamuot, ipinahayag ni Juan ang sa iyang pag-abot, asin itinukdo kan siya ihauna. Ipinapasabong niya sa mo na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag, tanganing maabtang kaming nagpupukas sa pamibi, asin naguugma sa iyang kaumawan. Kaya kay bakan mga angheles asin arkangheles, tronos asin dominasyones, kan gabos na langit no na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikanagad banal, burabot, nin gabos na kabanalan, kay ning mga atang namimibi kami, pakabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Kan siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay. Pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Tayni ang sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa saya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, tayni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibo nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagada asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo,
na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak, asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, han sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga gadan, langan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay rahi kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhe na ina kan Diyos, ni San Jose, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanig maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin mampamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, an katoninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos, nakapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas, na si Jesucristo.
Yesu Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinataw ko sa indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika nabuboy asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawan kita nin katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan makasalan kang kinaban, paladan ang mga inaapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdagat sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naasinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Dios na makakamhan, namimibi kami, mantang nabasog kami kan panuga kan daing sagkod na pagtubos, na kungura no naghaharanina naldaw kan nakakaligtas na fiesta. Siriman kaludok na nagtatalubo kami sa maninigong pagselebrar kan misteryo kan pagkamundag kan sa imong aki. Siya na nabubuya sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po sa magkapirang paisi. Magkakaigwa po kita nin second collection para po ini sa Tada Sunday. Anit natipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado, asin Domingo, nagabot po sa 37,330 pesos asin and 65 centavos. Ang naambag niya to sa pangalas 6 na misa, iyo ang 6,000 second collection, nagabot sa 6,272 pesos as in 25 centavos para po ini sa National Youth Day. Siringman, sa Disyembre 24, aldaw nin Domingo, ang misa para sa solemnidad kan pagkamundag ni Jesus o misa Bihilya, gigibuhon sa oras na alas 8:30 sa pagkabanggi. Asin sa Disyembre 25, aldaw nin Pasko, ang mga schedule kan misa, iyo po ang mga minasunod, 8 o'clock a.m., 9:30 a.m., 1:45 p.m., 3 p.m., 4:30 p.m., and 6 p.m. Sa Disyembre 31, aldaw nin Domingo, ang misa para sa pagsabat kan bagong taon, solemnidad ni Santa Maria, ina nin Diyos, gigibuon sa pag alas 8 ning banggi. Siringman sa Enero 1, aldaw nin bagong taon, ang mga schedule kan mga misa, iyo po ang mga minasunod, 8 o'clock a.m., 9:30 a.m., 1:45 p.m., 3 o'clock p.m., 4:30 p.m., and 6 p.m. Available na din po ang satong 2024 St. Jude Calendar sa Satuyang Parish Office para sa mga maawot po magbakal, magdulok na lang sa opisina. Maawot mi man po na pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Anonymous, 1,500, 1,350, 900 pesos. Anom na Anonymous, 500 pesos. Anonymous, 400 pesos. Mr. and Mrs. Bayubo Jr., 500 pesos. Diyos mabalos po. Matingdog po ang gabos. Salamat po sa inyo gabos. Danay man po ang suporta kang St. Jude sa mga seminarista. Ako po ang rektor kan Mater Salutis College Seminary. So gusto magpadi, ipaaram lang po nindo sa padi nindo digdi. So gusto man po magmadre, pwede man po kamo magpaaram digdi. Usually po tigtataram ko kung gusto mong magmaestra, tapos gusto mong mag-serve sa mahal na Diyos, magmadre ka. Maestra ka na, madre ka pa. Dumang ka sa St. Agnes, dumang ka sa St. Raphael. Kung gusto mong mag-nurse, gusto mong mag-doktor, gusto mong mag-serve sa mahal na Diyos, magmadre ka. Nurse ka na, doktor ka na, madre ka pa. Dumang ka sa mga chameleons. Kung gusto mong mag-abogada, kung gusto mong mag-social worker, magmadre ka. Mag-serve ka sa Diyos, madre ka na, you defend the rights of the poor, tapos kan mga inaapi. Kung ika lawyer, kung ika social worker, you are helping the poor. I pray for more vocations. Hopefully, just like Mary, we can also say our yes to the Lord. And after that, more blessings, and mag-abot palugod sa tuya, ninhulita, danay kitang nagsisimbag sa mahal na Diyos. An kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Idukuan pa yo asin maghagad din bendisyon. An makakamhan asin mahirako na Diyos na nan pagdatong kan bugtong niyang aki, tinutubod nindo sa nakaaging panahon,
asin inahalat sa maabot na panahon, magbendisyon sa indo sa liwanag kan sa iyang pagdatong, asin magpayaman sa indo sa iyang bendisyon. Amen. Sa dalagan kan buhay ngunyan, gibuhon niya kamong pusog sa pagtubod, naguugma sa paglaom, asin nakakahimo sa pagkamuot. Amen. Nakamong naguugma sa maimbod na buot sa pagdatong kan sa tong paratubos, susog sa laman, payamanon sa mga balaog kan buhay na daing tapos, sa panahon na magdatong siya sa iyang kadakulaan. Amen. Asin bendisyon kan Dios na makakamhan, Ama, Anaki, asin Espiritu Santo maghilig asin magdanay sa indo sagkod paman. Amen. Tapos na misa, magdanay sa pagkamuot asin pagkaerak nin sa tong kagurangnan. Salamat sa Diyos.